Vetro Vai Grazie 30 Dai andiamo concentrato Stacca bene E guida bene senza strafare Che vienerà il tempo 20 Tieni bene le corde 10 5 4 3 2 1 Vai Sinistra 6 200 Cartello Sinistra 6 Corta 50 Stacca bene Destra 2 Gira Tieni Per Sinistra 2 Meno Gira Apre 50 Destra 3 Tieni Sinistra 3 Più Tieni taglia Per Destra 4 Più corta Vai piena Destra 6 In sinistra 5 Piena 70 Sinistra 4 Sinistra 4 Meno meno Sacrifica Tieni In Destra 4 Cortissima Vai 50 Destra 5 Corta Tieni Per Sinistra 3 Tieni Per Destra 3 Più più piena Più più piena Taglia 20 Sinistra 3 Più pieni In In Destra 5 Corta vai piena 50 Destra 4 Apre Fidati 50 Sinistra 2 Più In Destra 3 Più corta Vai piena 100 Accenno Accenno Sinistro In Destra 5 Fidati Taglia 70 Giù tutto Accenno Sinistro Pieno 50 Stai Sinistra Sinistra 3 Più più 150 Giù tutto Giù tutto Stai Sinistra Destra 3 Giro Lascia E Destra 3 Più più Vai piena Per Accenno Sinistro 30 Sinistra 4 Più pieni In Destra 4 Meno In Sinistra 6 In Destra 4 Meno Meno Tieni In Sinistra 3 Più Vai Taglia 40 Destra 6 Corta Fidati Lascia 50 Destra 4 Meno Meno Corta Tieni In Sinistra 4 Più Tieni In Anticipa Destra 6 Corta 30 Sinistra 4 Più Vai 50 Alla casa Destra 3 Meno Vai Per Giù tutto Giù tutto Sinistra 6 Lunga Vai 100 Stacca bene Scican Triple Entra Sinistra Stretta Giù tutto Sinistra 5 50 Attenzione Destra 2 Più più Taglia Sporca 50 Sinistra Sinistra 4 Meno Meno Lascia 50 Sinistra 3 Meno Gira Poco 40 Sinistra 6 Corta Tieni Per Destra 3 Più Vai Fidati 50 Destra 6 Corta Per Sinistra 5 Corta Credici In ritardo Allo spiazzo Destra 4 Meno Meno Lunga E apre E Lasciala E a rovescio Destra 5 Corta Fidati In ritardo Sinistra 3 Più più Lunga Lunga Tieni Per Ritardo Destra 3 Taglia Sporca Per Sinistra 6 50 Destra 6 Lunga Fidati In accenno Sinistro 20 Giù tutto Destra Frena In sinistra 4 Meno Quasi Corta Per Destra 4 Lunga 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 Tieni Chiude Poco Andiamo Fino in fondo In sinistra 3 Apre 5 Lunga Vai In accenno Destro E destra 5 Più corta In sinistra 5 Meno Corta Per Destra 6 Lunga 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 Tieni Piena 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 Sinistra 3 Più corta 50 Sinistra 6 Corta Tieni Per Destra 4 Più taglia 100 Giù tutto Sinistra 5 Tieni Vai In destra Più lunga Tieni Italia Piena Sinistra 4 Vai 200 A vista Cartello Sinistra 6 Piena 50 Stacca Bene Destra 2 20 Sinistra 5 Piena Giù tutto Andiamo 40 Piena Cenno Destro In sinistra 4 50 Giù tutto Sinistra 3 Chiude Dentro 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 Stop 4 39 7 Quindi Va bene Comunque vado Andata bene Quanto abbiamo tolto? Da prima Allora 5 Io ce l'ho messa tutta Sì Sì Io ce l'ho messa tutta Non ho sbagliato niente No Va bene Quanto dobbiamo dargli Due e mezzo Sì Posso vedere i tempi È duro È duro Dov'è Moreno? 34 Eh no Fa come noi Al decimo No Ok Era duro due e mezzo Tagli Eh figa Ma ci abbiamo dato qualcosa Ho fatto uguale? Eh io ho preso Un decimo peggio No no va bene Ci ha fatto due lui Sì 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 Eh ma me Come ti dì che ci aspetta?